И ми наставник, и пастор. pastor. Амен. Amen. Ісус. Yesus. Бо нам треба зробити багато роботи. Yang khusus mencerahkan negara Anda. Але повторюю ще раз. Dan kita bilang negara Mindanao. Перші послідовники Христа це були учні. የመጀመሪያው የክርስቶስ ተከታዮች ተማሪዎች ነበሩ። І ми з вами учні. እኛም እንደነሱ ደቀ መዛሙርቶች ነን። І ми з вами християни. እኛ እንደነሱ ክርስቲያኖች ነን። І ми з вами помазаники. እኛም እንደነሱ የተቀባን ነን። Ми з вами місіонери. እኛም እንደነሱ Ми проповідники. እኛ ወንጌላዊ ነን። І ми все рівно учні. ሆነን ቀረም እኛ ደቀ መዛሙርቶች ነን። Чи ти великий пастор, чи малий? ትልቅ ፓስተር Ти ነው፣ учень. ተማሪ ነው። Він вчитель, እሱ አስተማሪ ነው፣ а ти учень. አንተ ግን ተማሪ ነህ። Амінь. አሜን። Це дуже важливо. ይሄ ሁሉ ጊዜ Бо якщо ми будемо вчитись, የምንማር ከሆነ ми будемо змінюватись. የምንማር ከሆነ እንቀየራለን። І це нормально. ይሄ ትክክል ነው። Не добре, коли ми не міняємося. ማንቀየር ከሆነ ግን መጥፎ ነው። Ми тілом будемо старіти, በሰውነታችን ያረጀ а духом маємо рости. በመንፈስ ግን ማደግ አለብን። І помазання має рости, ቅባት የእግዚአብሔር ምስክር ቅባት ማደግ і አለብን። служіння має рости, አገልግሎት ማደግ አለበት። і результат має рости. ውጤቱ Амінь. Має рости. ማደግ አለበት። Так нормально. እንደዚህ ነው መስራት ያለበት። І Петро що мав? Що мав? ጴጥሮስ ያለው ምንድን ነበረ? Він тим служив. ባለው ሁሉ ያገለግል ነበር። І ви знаєте, що від Святого Духа він написав 2 послання. በመንፈስ ቅዱስ ምሬት ሁለት መልእክቶችን ጽፏል። 1 Петра і 2 Петра. Ви читаєте? የመጀመሪያው ጴጥሮስና ሁለተኛው ጴጥሮስ። Амінь. አሜን። Но ми знаємо ще одну услугу. ሌላም አገልግሎት ነበረው። Той був рибак. እሱ ተረኛ Петро був рибак. ተረኛ አሳ አጥማጅ ነበር። А Павло був релігійний фарисей. ጳውሎስ ሌላው ደግሞ ስለ ጳውሎስ ነው የሚያወሩት። ጳውሎስ ግን ሃይማኖተኛዊ ነበረ። ፋሪሳዊ ነበር። Не просто фарисей. ቀላል ፋሪሳይ ሳይሆን በጣም Фарисей номер 1. የመጀመሪያው ፋሪሳይ ነበር። Він піднявся вище всіх фарисеїв. ከሌሎች ሁሉ የበለጠ ከፋሪሳዮች ሁሉ የበለጠ ነበር። Амінь. Ви маєте написати в конспекті. መጽሐፍ አለባቸው። Що як Саул пішов за батьками, то став віруючим. ሳኦል Сауль. In Ukraine, Савл. Ethiopia, Saul. Знаєте? По-низьки. Саул. Україна. А як він пішов за фарисеями, як пішов за батьками, став віруючим. Як пішов за фарисеями, став великим фарисеєм. ማለት ጳውሎስ ወላጆቹን የሚከተል ነበር፣ አማኝ ነበር። ግን ከተወሰነ ጊዜ በኋላ ፋሪሲ ሆነ። ፋሪሲ ሲሆን ደግሞ የታወቀ ፋሪሲ ነበር። የታወቀ ፋሪሲ ነበር። Як за батьками, то став віруючим. Як за фарисеями, став великим фарисеєм. ከወላጆቹ ጋር በጣም ጥሩ አማኝ ነበረ። ወደ ፋሪሲነት ሲል ደግሞ የታወቀ ፋሪሲ ነበር። А як пішов за Ісусом, ከኢየሱስ ጋር ሲሄድ ደግሞ став великим помазанником. የተቀባ ሰው ነበር። Має значення, за ким ти йдеш. ከማን ጋር እንደምትሄድ ማወቅ አለብህ። Має значення, за ким ти йдеш. ከማን ጋር እንደምትሄድ ማወቅ አለብህ። Деякі багато років, я ще йду за батьками. እኔ አንዳንዶች ምን ይላሉ? እኔ ከቤተሰቤ ከወላጆቼ ጋር ነው መሄድ ይላሉ። Хтось каже, я йду за релігійними людьми. አንዳንዶች ከሃይማኖት ሰዎች ጋር ነው መሄድ ይላሉ። Но нам треба навчитися ходити і йти за Ісусом. እኛ ግን መማር ያለብን ከኢየሱስ ጋር መሄድ አለብን። Амінь. አሜን። Тоді буде євангельський результат. እንደዛ ከሆነ ወንጌላችን ውጤት ይኖረዋል። І через те, що він був, увага, посвячений Богу для служіння. ለጌታ የተሰጠ ሰው ስለነበረ ጳውሎስ У фарисействі እንደ ፋሪሲ ሆኖ የተሰጠ ስለነበረ він був крутий фарисей. በጣም የታወቀ ፋሪሲ ነበር። Фарисей номер 1. የመጀመሪያ ፋሪሲ ነበር። በጣም የታወቀ ብዙ ነገር ነው።
Далі він дуже добре знав Писання. የእግዚአብሔር ቃል በደንብ ነበር ጠንቅቆ የሚያውቀው። На пам'ять. በልስ በእንትን Ще Євангелія не було. Не було Євангелія. ወንጌል አልነበረ። Він проповідував Ісуса Старого Заповіту. ብሉይ ኪዳን በደንብ ያውቅ ነበር። У нього тоді була вища богословська наука, тоді ж. ጥሩ ቴዎሎጂ የተማረ ነበር። Він був дуже грамотний, дуже. በጣም የሚያውቅ ሰው ነበር ጳውሎስ። Петро був неграмотний, ጴጥሮስ መሀይም а ነበር። Павло був дуже грамотний. ጳውሎስ ደግሞ በጣም የሚያውቅ ሰው ነበር። Він побалакає з царями, да? І голова боліла від його балачки. ከንጉሶች ጋር ነገስታት ጋር ራሱ ሲያወራ ነገስታቱ ራሱ ግራ ይገባቸው ነበር። Да? Такий грамотний був. ምክንያቱም በጣም አዋቂ ነበር ጳውሎስ። Далі в нього була дуже хороша школа риторики. በደንብ መናገር ይችል ነበር። Він вмів говорити перед царями, በነገስታት በፊት መናገር ይችላል። перед народами, በህዝብ በፊት መናገር ይችላል። перед богословами, በቴዎሎጂ በሚያውቁ ሰዎች ላይ перед Синедріоном. ሳይነግሮስ ውስጥ መናገር ይችል ነበር። Як скаже, так зразу всім ясно. ባለበት Освіч. የሄደበት ቦታ ሁሉ በደንብ የሚናገር የሰሙ ነበር። Він ще знав декілька мов. እንደገና የተለያዩ ቋንቋዎች ይችል ነበር። Він говорив на євриті, በዕብራዊ ቋንቋ він ይችል ነበር። говорив по-грецьки, በግሪክ ቋንቋ ይችል він ነበር። говорив по-римськи. በሮማ ቋንቋ ይችል ነበር። І Бог йому дав всю територію Європи. በአጠቃላይ ዩሮፓን በአጠቃላይ እግዚአብሔር ሰጠ። Напишіть собі, що освіта є ключом до суспільства. ጻፉ። ትምህርት Освіта є ключом до суспільства. ለሕዝብ አስፈላጊ ነው። Коли я увірував, я не мав світа образування освіта, є це ключом общества. ትምህርት ለህብረተሰብ አስፈላጊ ነው። አስፈላጊ ቁልፍ ነው። ትምህርት መማር ለህብረተሰቡ አስፈላጊ ቁልፍ ነው ለማወቅ። Understand? Yes. А? ገብቶሃል? ትምህርት መማር አለብን ነው። Підніміть голову, дивіться на мене. ወደ እኔ እዩ። Кожна країна, እያንዳንዱ ሀገር кожне суспільство, общество, እያንዳንዱ ህብረተሰብ має різні рівні. የተለያየ ደረጃዎች አሉ። Самий вищий рівень це вважається влада. የመጀመሪያው ትልቁ ደረጃ ባለስልጣኖች ናቸው። Нижчий рівень то є люди науки. ሁለተኛው ደረጃ ደግሞ ጥበበኞች ናቸው። Нижче це є інтелігенція і освітяни. ሶስተኛው ደግሞ አዋቂዎች Це смак світ. አዋቂዎች አስተማሪዎች አዋቂዎችና አስተማሪዎች። Ще нижче є люди середнього рівня, їх найбільше в країні. እንደገና ሌሎች ደግሞ አራተኛ ደግሞ መካከለኛ የሆኑ ሰዎች አሉ። Люди мають освіту, люди мають гроші, ትምህርት አላቸው፣ люди мають авто. መኪና አላቸው። Їх рахують вищими в суспільстві або багатшими. ያው መካከለኛ ናቸው። Нижче йдуть такі похожі на нас, люди бідніші. እንደኛ የሚመስሉ ደግሞ አሉ ድሃዎች። У нас є одежа, у нас є їжа, ልብስ አለን፣ ቤት у አለን፣ нас є будинки, ቤት አለን፣ сім'ї, ቤተሰቦች አሉ። але немає багато грошей, ነገር ግን ብዙ ገንዘብ የለን፣ немає багато одежі, ብዙ ልብስም የለን፣ немає автомобілів ብዙ መኪኖችም የለን፣ і немає бізнесів. ቢዝነስም የለን። Ми звичайні прості люди. ቀላል ሰዎች Я теж з таких. እኔም እንደናንተ ነኝ። Гірумно. ግሩም Я не буду. Ти перекладай мене все. ግሩም አይደለም፣ Не переживай, тебе не спалю. ግሩም አይደለም። Гірумно не з таких. ግሩም ከእንደዚህ አይነት ሰዎች አይደለም። У нього коріння таке. О-хо-хо-хо. የእሱ ቤተሰቦች ታውቁ እንደሆነ በጣም ጥሩ ነው። በጣም Але це теж чудо, що великий перекладає маленького. በጣም ትልቅ የሆነ ቤተሰብ ውስጥ የወጣ ሰውዬ ግን እንደኔ ያለው መተርጎም ሲችል ይገርማል። А потім є ще люди дуже бідні. Дуже бідні. ሌላም ደግሞ አሉ በጣም ድሃ የሆኑ። І ще є люди дуже бідні, дуже грішні. ከእኛ ደግሞ ያነሱ Це п'яниці ще бідні і плюс п'яниці,
ጠጪዎች፣ ሰካራሞች፣ наркомани ናርኮቲክ і የሚጠቀሙ ті, які у тюрмах. ወይንም በእስር ቤት ያሉ Я вам дав зараз образ суспільства будь-якої країни. ምን አይነት ብሔረሰብ አንድ ሀገር ውስጥ ምን አይነት ሰዎች ደረጃ እንዳለ ነው። Understand? ባለስልጣኖች፣ አዋቂዎች፣ ሳይንቲስቶች እያለ ይቀጥላል። Understand? ገብታችኋል አይደል? Зрозуміло це, так? Це так у вас так само, у вас так само. እዚህም እንደዚህ ነው ያለው። የትም ሀገር እንደዚህ ነው ያለው። І наш Господь сказав, የእኛ ጌታ ግን ምን አለ? Євангеліє всім народам. ወንጌልን ለዓለም ሁሉ እናስበኳል። І в Ефіопії теж. ለኢትዮጵያም ጭምር І нам треба вміти нести Євангеліє እኛ ልክ ጌታ እንዳለን ወንጌልን መስበክ መቻል አለብን። в тюрми, በእስር ቤት п'яницям, наркоманам, ናርኮቲክ ለሚቀበሉና ለሰካራሞች፣ бідним людям, ድሃዎች፣ які мають достаток, ሁሉ ነገር ለተመቻቸው які ሰዎች፣ мають багатство, ሀብት ላላቸው ሰዎች፣ які мають освіту, ትምህርት ላላቸው ሰዎች፣ мають великі гроші, ብዙ ገንዘብ ላላቸው ሰዎች፣ які мають науку, ትምህርት ለሚያውቁ ሰዎች፣ які мають владу. ስልጣንን ላላቸው ሰዎች ወንጌልን እናደርስ። Бо в очах Бога всі грішні. ምክንያቱም እግዚአብሔር ሁሉን የሚያየው እንደ ኃጢአተኛ ነውና፣ І всім треба Спаситель Ісус Христос. ለሁሉም ደግሞ ምን ያስፈልገዋል? ኢየሱስ ክርስቶስ ያስፈልገዋል። Амінь. Слуги Всевишнього Бога. አሜን። ለኢየሱስ ክብር ይሁን። Тому нам треба мати освіту. ስለዚህ አዋቂዎች መሆን አለብን። ትምህርት ያስፈልገናል። Якщо тебе Бог веде працювати тільки знизу до цих людей, ታች ላሉ ሰዎች ብቻ የምንሰራ ከሆነ то можна без освіти. ያለ ትምህርት ወንጌል ሊሰብክ እንችላለን። Треба знати Біблію, መጽሐፍ ቅዱስ ማወቅ አለብን። вміти читати, ማንበብ መቻል አለብን። вміти сповнятись Духом በመንፈስ ቅዱስ መሞላት አለብን። і вміти говорити. መናገርም መቻል አለብን። Це називається риторика. ይህ ሬቶሪካ ይባላል። Треба вміти говорити. መናገር መቻል አለብን። Увага, не кричати. መጮህ ሳይሆን Окей? መናገር፣ Треба ማሳመን። так говорити, ማሳመን እግዚአብሔር እንደዚህ ይላል ካለ ማሳመን щоб መቻል воно አለብን። коснулося тебе, от і в голову, і в серце. ወዲያው እግዚአብሔር አለኝ ተብለህ ተናግረህ І ти встав, увірував і покаявся. ያ ሰው የተናገረው ሰው አምኖ እንዲቀበል ማድረግ Щоб መቻል ви አለብን። знали, що цьому треба вчитись. ይህ ራሱ መማር መቻል አለብን። Understand? ገብቷችኋል? А? Вчитись. መማር መቻል አለብን። Якщо я буду працювати серед простих людей, треба добре знати Біблію ще раз, አንዳንድ ሰው ከሆኑ ሰዎች ጋር የምንሰራ ከሆነ бути трохи грамотним, መጽሐፍ ቅዱስ ማወቅ አለብን። сповнятися Духом መንፈስ ቅዱስ መሞላት і говорити, አለብን። і вміти говорити, መናገር መቻል አለብን። Так, ማሳመን додолу. መቻል አለብን። щоб торкалося. ማሳመን መቻል አለብን። Амінь. አሜን። Щоб коли ти говориш, በምትናገርበት ጊዜ то Дух Божий, መንፈስ ቅዱስ እሳት ተቀጣጥሎ я зараз так говорю, እኔ አሁን щоб ваше серце загорілося. ልባችሁ እንዲቃጠል ነው። А якби ви були невіруючі, የማያምኑ ብትሆኑ ኑሮ я міняю мову ቋንቋ አነጋገር і говорю так, щоб ви увірували. መጀመሪያ የምናገረው እንድታምኑ ነበር። Окей? Є різниця. ልዩነት አለው። І на всі ці рівні, мої хороші, на всі ці рівні, треба вчитись служити. በዚህ በነገርኳቸው ደረጃ ሁሉ У Павла, апостола, у Петра була наука для людей бідних і середніх. ጴጥሮስ የነበረው ትምህርት ምን አይነት ትምህርት ነበረ? ለመካከለኛ ሰዎችና ለድሃዎች ነበር። А Павло мав освіту і вмів говорити до всіх. ጳውሎስ ግን ከሁሉም ጋር Всім. መነጋገር ይችል ነበር። ከድሃው፣ ከሀብታሙ፣ З науковцями, з царями, князями, мерами. ከባለስልጣኑ ከሁሉም ጋር መነጋገር ይችል ነበር። У нас сьогодні духом підняте питання, як працювати з дітьми. ዛሬ የተነሳው ጥያቄ እንዴት ከህፃናት ጋር መስራት አለብን የሚለው ነበር። А ну я вас запитаю, ብጠይቃችሁ ጥያቄ አለኝ። треба Євангеліє дітям чи ні? ለህፃናት ወንጌል ያስፈልጋል ወይስ አያስፈልግም? Треба Євангеліє дітям Ефіопії? Треба. А, є. ያስፈልግም። По Писанню, እንደ по እግዚአብሔር ቃል Писанню. መሰረት Я говорю, як має бути правильно. ትክክለኛ ነገር ማለት ነው። እንደ እግዚአብሔር ቃል መሰረት Цим ділом має займатися тато і мама. ይህንን ነገር ማለት ህፃናትን ማስተማር ያለባቸው ወላጆች ናቸው። Напишіть. ጻፉ። Воно називається святий обов'язок батьків. Святий
Самая главная задача родителей. የመጀመሪያው የሚያስተምሯቸው ወላጆች ናቸው። Перше, народити. መጀመሪያ ወላጆች ምንድን ነው ማድረግ ያለባቸው? ይወልዳሉ። Ви маєте записатися. Друге, виховати. ሁለተኛው ያሳድጓቸዋል። І третє, своїх дітей привести до Ісуса. ሶስተኛው ወላጆች ማድረግ ያለባቸው ምንድን ነው? ልጆቻቸውን ወደ ጌታ ማምጣት ነው። Це сама велика задача батьків. Народити, መጀመሪያ виховати ይወልዳሉ። і привести до Бога. ሁለተኛ ያስተምሯቸዋል። እዛ ወደ ጌታ ያመጣቸዋል። І так в мене. ልክ እንደኔ ሁሉ Я рятую, спасаю чужих людей, ሌሎችን ሰዎች አድናለሁ። а Бог через мою жінку спас моїх 7 дітей. እግዚአብሔር ግን በእኔ በኩል በእኔ ሚስት በኩል 7 ልጆችን አዳነ። Моя жінка теж місіонер, і вона рятує ще людей і раз. የኔም ባለቤቴ ወንጌላዊ ናት፣ ሚስዮነር ናት። ልጆች እንዳሉ ልጆቿን እንዳሉ አዳነች፣ ወደ ጌታ መጣች። Understand? ገብታችኋል? እኔ ሂጄ ሳይሆን እግዚአብሔር Треба ስራ бути чесним, казати, як є. ምክንያቱም ያለውን ነገር መናገር በትክክል መናገር አለብን። Я не можу собі приписати те, що жінка зробила. ባለቤት ያደረገችውን ነገር እኔ አደረኩ ማለት አልችልም። До Бога моїх дітей привела моя жінка. ወደ ጌታ ልጆችን ያመጣች ማናት? ሚስቴ ናት። Я там главний, я все організовую, я все እኔ допомагаю. የቤቱ ባለቤት ቢሆንም ግን ወደ ጌታ ያመጣቻቸው እሷ ናት። Тому що якщо б я іншим говорив і воно допомагало, то в мене тил має бути теж правильний. ይሄ ትክክለኛ የሆነ ነገር ስለሆነ ምንም ነገር አይደለም። Understand? ገብታችኋል? А? ገብታችኋል? Якщо ти підійдеш до єврея і будеш йому проповідувати, ወደ ዕብራውያን ሂደህ ስትሰብክ до єврея, ለዕብራውያን ሂደህ ስትሰብክ то він найперше тебе запитає. መጀመሪያ የሚጠይቅህ ጥያቄ ምንድን ነው? Якщо ти так хочеш мене спасти у Христі Ісусі, እኔ ልታድነኝ በክርስቶስ ኢየሱስ ልታድነኝ ከፈለግ я кажу, так, я дуже хочу тебе спасти. መዳን እፈልጋለሁ። አዎ መዳን እፈልጋለሁ። ልታድነኝ ትፈልጋለህ? Якщо ти каже розумний, ти, мабуть, спочатку спасти всю свою сім'ю. መጀመሪያ እኔ ከማዳን በፊት ቤተሰብን ማዳን አለብህ ነበር የሚለኝ። Ти спас сім'ю свою чи ні? አንተ ቤተሰብን አድነሃል? Я кажу, так. አዎ አድኛለሁ። Окей, тоді розказуй. ቤተሰብን ካዳን Якщо ти хочеш когось дуже крепко спасти далекого, አንተ የማታውቀውን ሰው ለማዳን የምትፈልግ ከሆነ а твої не спасені, የራስ ቤተሰብ ያልዳነ ከሆነ то, የምታወራው ዝም ብሎ ነው። መጀመሪያ ራስ якщо це так дуже добре, ти мав би найперше розказати своїм. ምክንያቱም ይህ ነገር አንተ የምትናገረው ነገር እውነት ከሆነና የምታምን ከሆነ መጀመሪያ መዳን ያለበት ቤተሰብ። Отак євреї мислять. እንደዚህ ነው ዕብራውያኖች የሚያስቡት። Так євреї мислять. ዕብራውያኖች እንደዚህ ነው የሚያስቡት። Якщо там є хороший заробіток, гроші заробити, ጥሩ ስራ መስራ ከሆነ то ти найперше маєш допомогти своїм братам і сестрам. መጀመሪያ መርዳት ያለብህ ማን ነው? ቤተሰብና ዘመድን ነው። А тоді біля тебе ще всі заробили, ከዛ በኋላ ነው ሌሎች የምትችለው። а тоді ти можеш комусь ще допомогти. ከዛም በኋላ ነው ሌሎች መስጠት Так само የምትችለው። Євангелії спасіння. ልክ ወንጌልም እንደዛ ነው። Якщо це так все правильно, ይህ ሁሉ የሚናገረው ነገር то እውነት ከሆነ найперше своїх спасаєш. መጀመሪያ ማዳን ያለብን ቤተሰቦቻችን Тільки ነው። далі. ቤተሰቦቻችን ከዛም በኋላ ነው የሚቀጥለው። Амінь. አሜን። Я зрозуміли? ገብቷችኋል አይደል የሚለው? І так, дітей взагалі мають спасати, вчити батьки. ልጆችን የሚያድኑት ወይም ወደ ጌታ የሚያመጡት ማን ነው? Але все рівно є багато дітей, які є сироти. ሆነም ቀረም ብዙ ልጆች አሉ አባትና እናት የሌላቸው። У них немає, хто би їх виховав, ማንም ያሳድጋቸው የለም። забезпечував, ማንም ሊረዳቸው የለም። привів би до Бога. Немає. ወደ ጌታ የሚያመጣቸው ማንም የለም። Дальше, дуже багато невіруючих є батьків, ብዙ ደግሞ ወላጆቻቸው የማያምኑ ህፃናቶች አሉ። а невіруючі люди, вони зовсім інакше живуть. የማያምኑ ወላጆች እንደምታውቁት አኗኗራቸው የተለየ ነው። Кожен невіруючий має свого Бога. እያንዳንዱ የማያምን ሰው Кожен. የራሱ አምላክ አለው። У багатьох невіруючих Бог є гроші. የአብዛኛው ወላጆች አምላካቸው ምንድነው? ገንዘብ ነው፣ ሀብት ነው። У багатьох Бог є гріх. የአብዛኛዎቹ ወላጆች ሀብት
አምላክ ምንድን ነው? ኃጢአት ነው። Алкоголь, наркотик. ናርኮቲክ ወይም መጠጥ። Є такі, що їхній Бог це спорт. የአንዳንዶች ወላጆች ደግሞ አምላካቸው ምንድን ነው? ስፖርት ነው። Є такі, що їхній Бог це є наука. የአንዳንዶች ደግሞ ሀብታቸው ምንድን ነው? አምላካቸው ምንድን ነው? Любов. Сайнс. Подивіться на Сайнс. любого невіруючого, і в нього хтось є в житті великий, кому він служить, поклоняється і речить. እያንዳንዱ ቤተሰብ በምንሄድበት ጊዜ በእያንዳንዱ ቤተሰብ በምንሄድበት ጊዜ የራሳቸው የሆነ አምላክ አላቸው። І більшість невіруючих батьків не дбають про дітей. ስለዚህ እነዚህ የማያምኑ ቤተሰቦች ወይም የማያምኑ ወላጆች ስለ ልጆቻቸው Ви також знаєте своїх батьків, і у одних вас батьки за вас дбали, እናንተ ራሱ ታውቃላችሁ። አንድ ቤተሰቦቻችሁ а за когось з вас батьки не dбали. ወላጆቻችሁ አንዳንዶቹ ለእናንተ ያዝናሉ፣ ይረዷቸዋል፣ አንዳንዶቹ ደግሞ አይረዷቸውም። Ми маємо в цьому розбиратись. ይህንን ጉዳይ ማወቅ አለብን። І є частина християнських батьків, አሉ የተለያዩ ክርስቲያኖች ወላጆች які теж виховують своїх дітей і приводять до Бога. ወደ ጌታ ልጆቻቸውን ወደ ጌታ የሚያመጡ Але є християнські батьки, які цього не роблять. ግን ወላጆች ጌታን ቢያውቁ ወደ ልጆቻቸውን ወደ ጌታ ያመጡ። Вони замість того, щоб працювати з дітьми, вони за них тільки моляться. ዝም ብሎ ይጸልያሉ። ስለ ወላጆች ልጆቻቸውን ወደ ጌታ ከማምጣት አልፎ ዝም ብሎ ነው የሚጸልዩት። Але молитва за дітей не замінює виховання. ግን ወላጅ ስለ ህፃናት መጸለይ ብቻ ሳይሆን የሚያስፈልገው ህፃናትን ማስተማር አለበት። ህፃናትን ወደ ጌታ ማምጣት መቻል Так, у አለበት። нас у кожному обществі, суспільстві є такий прошарок, називається діти. ስለዚህ በእያንዳንዱ ህብረተሰብ በምንሄድበት ጊዜ ህፃናት አሉ። І їм теж треба занести Євангеліє. ለእነሱ ወንጌል መስበክ አለብን። І Бог відкрив, що можна прийти в будь-яке зараз село, እግዚአብሔር ይገልጽልናል። የሆነ ገጠር ሂደን ስለ ህፃናትን ወደ ጌታ і на ማምጣት አለብን። дитячому рівні принести Євангелія для дітей. ልክ ህፃናት እንደሚያውቁት ችሎታ ሆኖ ወንጌልን መስበክ አለብን። На дитячому рівні. መስበክ አለብን ወንጌልን። І робиться така зустріч. ለምሳሌ እንደዚህ ትልቅ የሆነ ግንኙነት Там ይኖራል። можуть бути пастори і їхні жінки, і діти. እዛ የምንሄድበት ገጠር ፓስተሮች ሊሆኑ Там можуть бути ይችላሉ፣ диякони, їхні жінки, і ወይም діти. ዲያቆኖች ሊኖሩ ይችላሉ፣ Там можуть бути місіонери, і ወይም їхні жінки. ሚስዮነሮች ሊኖሩ ይችላሉ። እዛ የምንሄድበት ቦታ І ми можемо організувати таку зустріч для дітей на день, два, три. ያ ለአንድ ለሁለት ቀን የሚሆን ስብሰባ እናደርጋለን። Ми робимо такі, щоб там був м'яч, ለምሳሌ መጫወቻ፣ християнські ігри, ወይም ክርስቲያን ጨዋታዎች፣ може бути палатка від сонця, ወይም ዳስ ይዘረጋል፣ може бути під деревом. ወይንም በጫካ ዛፍ ውስጥ ሊሆን ይችላል። І ми робимо так зустріч, щоб для дітей було дуже інтересно. የምናደርገው ነገር ግን ህፃናቶችን የሚማርክ አድርገን ነው። Там буде води багато, ውሃ ሊኖር ይችላል፣ там буде солодка вода. ወንጌልን የሚናገር ይሆናል። 10% буде вправи, 10% የሚሆኑ ደግሞ ተጨማሪ ነገሮች፣ ጨዋታ፣ ኳስ፣ різні ігри християнські. የተለያየ ክርስቲያን ጨዋታዎች Воно називається правильно так. እንደዚህ ነው ትክክል የምንሰራው። Християнський табір የክርስቲያን відпочинку для дітей. ለህፃናት የሆነ የክርስቲያን ካምፕ፣ ለህፃናት የሆነ የክርስቲያን ካምፕ፣ Така християнська для дітей. ለህፃናት የሚሆን ክርስቲያን ካምፕ። І дітей до 10 років буде одна група. እስከ 10 ዓመት ያላቸው አንድ ቡድን ይሆናሉ። Якщо будуть менше, до 5 буде ще одна маленька እስከ група. 5 ዕድሜ ያላቸው ደግሞ አንድ ቡድን ይሆናል። ይጸልያሉ፣ Вони співають псалми, መዝሙር ይዘምራሉ፣ вони мають різні ігри. የተለያዩ ጨዋታዎች ይኖራቸዋል። Алілуя, такі ігри. Окей? የተለያዩ ጨዋታዎች І батьки ይኖራቸዋል обов'язково прийдуть, подивляться. እና ይህንን ወላጆች መጥተው ያሉ І коли побачать, що там ніхто не краде, እዛ ያሉበት ቦታ ማንም አይሰርቅም፣ погано не говорить, መጥፎ ቃልም አይናገርም፣ а там гарна зустріч, ጥሩ ጉባኤ ነው፣ там є гарна їжа, ጥሩ ምግብም አለ፣ там є Євангеліє, ወንጌልም አለ፣ там є гарний час.
ጥሩ ሰዓት ይኖረናል። І щоб ви знали, що коли приходять батьки, በዚህ ጊዜ ወላጆች ሲመጡ то одні працюють з дітками маленькими, አንዳንዶቹ ከህፃናት ጋር другі з ይሰራሉ። другою командою, треті з третьою командою. ሌላው ቡድን ከሌላው ቡድን ጋር፣ ሌላው ቡድን ሁሉም ስራ А пастир, євангеліст або місіонер працює з батьками. ወንጌላዊ ወይም ፓስተር ወይም ሚስዮነር ደግሞ ከወላጆች ጋር ይሰራሉ። Там роздають Євангеліє, እዛ እንትን ይሰጣሉ፣ роздають буклети, ቡክሌትን ይሰጣሉ። там розказують, навіщо вірувати в Бога. ስለ ክርስቶስ ለማመን ለምን እንደሚያስፈልግ ይናገራሉ። Хто і який є гарний Ісус Христос. ኢየሱስ ክርስቶስ ማን እንደሆነ ይናገራሉ። Що батько, котрий має в серці Бога, це найкращий батько на землі. በእውነት በልቡ ያለ እግዚአብሔር ያለው በልቡ እግዚአብሔር ያለው ወላጅ በጣም አሪፍ ወላጅ እንደሆነ ያውቃሉ። Вам треба буде в кінці сьогодні чи завтра записатися, нам треба перша команда 20 людей. ዛሬ ወይም ነገ ከእናንተ ውስጥ 10 ዓመት ያህል І вони мають навчити вашу першу команду. ልምምድ ያሉ ሰዎች መጥተው ያለማምዷቸዋል። Як це організувати? ይህ እንዴት ማድረግ እንደምትችሉ ያለማምዷቸዋል። Як домовлятися з владою? እንዴት ከባለስልጣኖች ጋር መነጋገር Як домовлятися з церквою? እንዴት ከቤተክርስቲያኖች ጋር መነጋገር እንዳለባችሁ፣ Як працювати з дітками? ከህፃናት ጋር እንዴት መስራት እንዳለባችሁ፣ ከቤተሰቦች ጋር Як з батьками? ከቤተሰቦች ጋር ከወላጆች ጋር А потім ця команда, яку наші би вас навчать, потім вас всіх цьому навчать. እነዚህ የመጡት ቡድኖች ከተማሩ በኋላ ሌሎች ደግሞ ማስተማር ትችላላችሁ። Understand? ገብታችኋል? Це така нова форма поширення Євангелія не для тюремщиків, а для дітей в селі і в місті. ይህ አዲስ ፕሮግራም ነው። ለእስር ቤት ላሉ ሳይሆን ገጠር ውስጥ ለሚኖሩ ህፃናቶች ወንጌልን ለማሰራጨት የሚደረግ አዲስ ፕሮግራም ነው። Всім дітям землі і Європі дуже потрібен Ісус Христос. ኢትዮጵያ ውስጥ ያሉት ህፃናቶች ደግሞ እንደዚህ አይነት ወንጌል ያስፈልጋቸዋል። Амінь. አሜን። Understand? ገብቷችሁ? በደቡብ ኮሪያ ውስጥ ወንድሞች የሚያስተምሩት ትምህርት አለ። Напишіть в Кореї. І ми напишемо список. በደቡብ ኮሪያ ብላችሁ ጻፉ። Практика євангелізму в Кореї. በደቡብ ኮሪያ ውስጥ ያለ የወንጌል አስተባበር በደቡብ ኮሪያ ውስጥ ያለ Я хочу вам це дати, щоб ви це мали. ያው እንዲኖራቸው ለራሳቸው እንዲኖራቸው በደቡብ ኮሪያ ውስጥ ያለ የወንጌል አስተባበር በደቡብ ኮሪያ ውስጥ ያለ የወንጌል አስተባበር І ви пишіть перше. В Кореї вчать в церквах, щоб батьки виховували і до Бога приводили своїх дітей і родин. መጀመሪያ የሚያስተምሩት ምንድን ነው? ወላጆች ቤተክርስቲያን የሚያስተምሩት ነው። ወላጆች ልጆቻቸውን እንዲያስተምሩ ወደ ጌታ እንዲያመጡ የሚያስተምሩት። Друге, не зупиняться перше. Вчать, щоб воно, якби всі були віруючі послушні, то було б це класно. Во. መጀመሪያ የሚያስተምሩት ምንድን ነው? ወላጆች ልጆቻቸውን ወደ ጌታ እንዲያስተምሩና ወደ ጌታ እንዲያመጡ። Друге, ሁለተኛው у Кореї кожна церква проводить оці табори. በኮሪያ ውስጥ ይህ አሁን የምነግራችሁ የህፃናት ፕሮግራም እያንዳንዱ ቤተክርስቲያን ያካሂዳል። От скаже, в одному селі є церква. ለምሳሌ አንድ ገጠር ውስጥ ቤተክርስቲያን አለ። І вони роблять 1, 2, навіть 5 разів за рік табори, щоб охопити всіх дітей села. እና ለምሳሌ በአመት ውስጥ አንድ ወይም እስከ 5 ድረስ ይህን ፕሮግራም ያካሂዳሉ። І стараються так, щоб всі сусідні села ця церква провела табори для дітей. እና ይገርማቸዋል። ሌሎች የዛ የገጠሩ አካባቢ ያሉ ሌሎች ገጠሮች እንዲሰሙ አድርገው ነው የሚያካሂዱት ፕሮግራም። Є